Kwipimisha ntiyasubira. Ego, hariho amajambo bakunda gukoresha akunda gukoreshwa ku nka. Woshobora kuyatubwira? Nko ku mbwa barashobora kuvuga ngo, nk'akarorero, bakavuga ngo imbwa irakuga, bakavuga ngo Inka yaravumera, yavyaye, ikabitera akamwemwe. Inka yaravumera. Yavyaye. Hama bavuga ko ibindi bavuga ko imbwa izezura, imbwa izezura. Ku nka bavuga gute? Inka bavuga ko yumana. Bakavuga ko ihaka. Imbwa nayo bagiye bati irazezuye, ikazobwagura ibibwana. Iyo rero ivyo vyayo sindakubeshya ngo narabikurikira cyane. Hama kandi baravuga ko imbwa ifise umurizo. Inka nayo bavuga gute? Inka bavuga imbwa yagiye uruzego rw'akahabwa, nayo inka niyo yagira umurizo. Hama niyihe miziro ijanye n'inka? Barayiziririza, ntibarya ubwishaza, bakarya umutsima w'ibigori, bakarya umunzi nzinzi zose, bakayiziririza ubwishaza. Ubwishaza ntawaburya ngo anywe amata y'inka. Ibijumbu ntawabirya ngo anywe amata y'inka. None ubu rero byarabaye ibihindu, niho. Mbega iyo hagize uwubirengako, iyo hagize uwurenga kuri iyo miziro, ari nk'umwungere canke? Noya, baramuhana. Ku nka hahinduka iki? Yakamwa amaraso. Kanywa amaraso. Yakamwa amaraso igahita. Ego, hama hariho amajambo nagomba imbere ko turangiza, umbwire ico yobasigura. Ico byasigura? Ico, hariho bwa mbere hari abavuga ngo iriza canke uburiza. Iyo basiguriye ko utabizi. Uburiza. Uburiza bavuga inka ivyaye bwa mbere. Ubuheta bavuga ibyaye kabiri. Ubuheture bavuga ibyaye gatatu. None ubu bapfa kubona ibyaye, ntabyo bakisubira kwiga. Ego, hama ubukombe ni iki ku? Ubukombe yari imfizi ikuze, izindi irya ntoyi bakayita gashuri. Ego, umushongore ni iki? Umushongora. Umushongore ni iki? Masa itarakura. Ego, ubwabazi nawe ni iki? Ubwabazi ni inka yabyara, bagira ati mbega ifite ubwabazi bungahe? Izo yabyaye ziri akazerekana, eka ikagera iwe. Hama mu makwazana? Mu makwaza niho inka zayisha ku mugoroba. Umwungere rero akagenda akayizigama, akayiragira neza ngo ashike, agahitana inkuyo ku mugoroba. Nta nkuyo yazana, agazikama gusa, akazijyamo agakama. Agahengera mu gatondo, niho yaturutse inyana. Nuko. Hariho ikibazo kijanye n'inka wumva tutaba twakubajije, woba hari ico wobwira ko ku nka, ko umuntu yoba atayizi? Inka? Atazi ibijanye n'ubworozi bw'inka. Inka bayita mwimanyi. Bakayita mwimanyi itashe hoho ikarushiriza. Bigasigura iki? Bigasigura ko yamukiza nkigiye bakamwa, nk'uyu munsi narara mvyagiye ayo mafaranga umva sinahasha ndayagura umuswage, sinakunda umuswage, ntukara akaminura muhina, eka ndagodotse. Murakoze, ndagushimiye gose.